Daytoy ti Pintig Stories. Every heartbeat tells a story. Ditoy nga podcast, dumngeg tayo kadagiti istorya ti biag, ayat, panakikadua, ken kultura tayo. Kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaser ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Gagad ken anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agisi ka man, saan ka asali-sali? Tawan matla ang kwartam amapan ije kantin. Naglawa mo ti pagnaan amapan ije kantin. Apay adito'y payayan ko ti pagnaam. Di nakman sungba-sungbatan, taawan ka ba alam kanya? Amang ano di ka pa'y nangarmusar, taawan ka ninyo. Nagarmusarak mat na itilining taas ba? Uray ka sa no ti rigat mi, mas marigrigat kayo pa'y. Anya ka di ti basol ko kan ka, takanayon nak na ikasta. Apay analiday ka asimangpet, manipod pagadalan, anak. Apay nga takas dyan ni Winnie, nanang. Kanayon nakasupladaan iji pagadalan. Bayam laeng anak ko. Adatang tangig da a pamilya. Gaputa ka bukbukodan da adaga ti taltalunan da, iso akas jay da. Nagtangsit, idinto tada kapkapoy na iji pagadalan. Kastoy laangan ti aramidam, anak. Igaed mo ti agadala. Uray awan daga tayo, ikagumaam ti agbaliki iti biyag. Wan nanang, ngam ti parikot. Amang ano awan ton pagadal ko. Awan ka diti amom amatangdanan nga aglaba, iha. Inak ibaga ka ni nanang ko, ma'am. Into numalpas ti klas inti panang ibagam, iha. No kayat na ti aglaba, umayla ang ijay balay iti masapa. Sige ma'am, ibagak to nga rod no makaawidak. Masigurado ka kayat na, tawan mo't sa bali at trabaho na. O sige, iha. Ninanang mo nga rodon ti pagbalinan mi alabandera mi. Wan ma'am, dumanon ka ni nanang ko ti bilin nyo. Uray umay kong tutulungan, no awan klase tayo. Anya ka ditimbagakan ka ni Ma'am Fe? Ada ka na ipalaba na kada kami kaninanang ko. Piman kayo mat. Makilablaba kayo, taawan nga mintalunan nyo. Imbaglaangan ti makilaba, ngam ti mapanagtakaw. Kaasi kayo mat, tawan pa'y dagayo. Kasano nga tatibiyagyo? Nagagat mat natatang kananang ko amapan makitangdan. Kasano nga'y, no awan agpatangdan. Saan kayo ka din amangan? Saan kami pa'y mat alimangan amangan? Amok pa'y nga'y, iso ang nagkutong ka, taaglang-langan kayo siguro amangan. Daytoy kadilaan ti tangdan ko anagarado. Agiyaman ka at tinangdanan ka pa eh. Apay nga reklamo ka? Nababamot unay ti intangdan mo. Saan mo't akas to'y ti magmag na nga inaldawan ita? No di mo kayat. Isublim, tagawid ka. Nag-overtime akpay. Opisina aya, tabilangam ti oras mo nagtrabaho. Dagiti daduma dita, bayadan dati overtime. Sabali da, sabali akmad. Ala, inkakit din, tadi ka manaktak. Nanang, ingka ka no aglaba iji balay da Ma'am Fe. Imbagman, tada agpalaba, anak. Alaan da ka kanon apara laba, nanang. Imbagak mo't atulungan ka no awan klase mi. Kaano-kano ti panaglabak? Inton bigat ka no, nanang. Da kayo kanon ti alaan da alabandera da, no kayat yo. Nasaya at mat, tapno isupay ti tangdan ko. Sana bale, tamatulungan kayo no awan klase mi. At to'y titangdan ko anagarado, ije talon da Diego. Kinurangan na ka di manan, tintangdan na kan ka. Ay, uwan nga rod. Kapilitan, tawan mo't ngamin ti sabaling agpatangdan. Ay, sweetik day je a tao. Jay labagbagi da tinapatag kat akwada. Ay, kaano nga tamot ay alumungaw tayo.
Tapno di na tayo iruruman. Adda nga tapay lulong awan tayo aya. Awan mo't sa nikwa tayo akas kada Cheko. Adda kabukbukudan da atalon. Ngamda tayo kat awan. Kinurangam ka di matlaang tiintangdan mo ka ni Conrad. Siyempre Conrad lang awan mamaay na tao. Rumbang laang. Awan sa bali amang tangdan kan kuana, no di si kalaang. Di na may papilit ti kayat na tawan mabalin na. Di na mga nusan ko atang danan. Kasano nga agpay so tibiyag dagita, no awan da tao amang tangtangdan kadakwada. Matay da itibisin asimumulagan. Anya ka ti trabaho ti asawam, kabsat. Komporme ti pakitang tangdanan na, ma'am. Adamat mang tangdan kan kuana, switikan da pay mat. Ne, kasano ti panang switik da ko nam? Saan da nga iti ti husto at tangdan na iti agmalam, ma'am? Ne, saan anasaya at day tangar aramiden da? Wan nga rot, ma'am. Awan mat ngamin sa bali apakitang danan na. Kaya't nakaditi agtarakan laangan iti baboy? Awan mo't pagpuunan, nga igatang iti ka ng tibaboy, ma'am. Kastoy lang aruden. Siyak ti gumatang iti buryas kan feeds. Da kayo ti mangpakan. Inton malako, ilasin tayo ti puunan. Paggudwaan tayo ti ganansya. Sige, ma'am. Ibagaktukan ni Conrad. Lakay, adain singasing ni Maestra Fe. Agtarakan ka kano iti baboy. Iso kano ti makamo iti buryas kan feeds. Paggudwaan tayo kano ti ganansya. Kasanungay, katawan mat kulungan ti baboy tayaw. Ikarigata mon ati agaramid. Ingka mangibaga iti kawayan da selya. Aduma ti kawayan da. Ay, imbag no di damanan ingina ti kawayan da. Padasam ti makisarita kadakwada. Uray inutom nga ikaro, babaan iti panagtrabaho, iti talon da. Ay, isudalaang mat ngamin ti adu ti kawayan da. Nasaya at taimay ka. Kasapulan mi ti aggaik, ta nagbabawi mo't jay kunana nga umay. Sa balik ko matigagarak. Makialak ko maiti kawayan yo. Nangina ita ti kawayan. Ay ilaklakayo ko maa. Adu mo ti kawayan yo. Ininutak ko mga ikaraw, baban iti panagtrabaho iti talon yo. No saan mo amagdang ti presyok? Bay amon. Nanginang amin unay. Saan ka dingado ti kawayan nyo? Wan man. Apay, ano niya ti kawayan? Pagaramid ni tatang ko iti kulungan ti baboy. Kulungan ti baboy? Haloblas kulungan ti baboy? Mabalin ka no ti kawayan. Basta saan ang makataray ti baboy. Ado ti kawayan mi. Nga medyo adayo, tayo turod ti ayan na. Mabalin ka din nga umay mangalan ni tatang ko. Makisao kayo ka ni tatang ko Sigurado amayat day jay. Awan mo't pangusaran na iti kawayan. Apay, anya tinagsarita niyo kun ni Roy itay. Agpapaaram kan samat kan kuana. Ubingak pay, awan pay kanyak day ta aram-aram. Di ka man, si kapay ti masidag kan kuana. Di mula urayanan nga iso ti umasidag kan ka. Adda ngamin masapul ko, iso asyak ti masidag. Anya kumangay ti masapul mo? Jay ayat na? Kayat mo ti agpapansin? Sa anak pa'y nga agpapaaram. Tawan iti bukabularyok day ta. Amok pa'y ngay. Gaputan na taer ni Roy, iso nga agpapapansin ka. Tatang, kayo kano ibagay jay tatang ni Roy akaadalan mi. Ada kano kawayan da ijay turod. Imbagam kadikan kwa na anak. Un tatang, kunana nga adu kano ijay. Ngam ipakadam kano pa'y kani tatang na. Sige nga Rod,
tamapanak ijay turod. Ang mga nunapan nagiwayway itinwang na. Sapay medyo adayo. Marigatan ka nga agibunag, lakay. Ay, ano sa kun tawan mat nga rod kawayan tayo. At damot dita ti asidag, hangam nanginamat. Kumusta nga iti insingasing ko, kabsat? Mayat ka din nila kay mo. Wan, maestra. Napanagbirok iti kawayan nga aramiden na nga agaramid iti kulungan. Adda ka din nasarakan na. Adamot ijay turod, maestra. Masapul nga ibunag na pay. Medyo mabayag ta narigat mo ti agibunag iti kawayan. Agpatulong laangan kadag iti agtutubong agbunag. Tamang tedak iti kwarta apagtangdan nyo kadag iti agbunag. Tumulong kayo, ma'am? Ay, wan, kabsat. Adda nga minan buryas amaalak. Sayang no adda makauna. 12 amin dayjay. Imaykit din mangibagbaga dayja a Conrad iti kawayan. Anya kumangay ti paggatang na kat dandani awan pa igatang na iti kanen na. Dayta nga rod ti imbagak, iso api manaw. Imbaglakit din tasana kas jay ti kasasaad tayo. Wen nga rod no awan pa kitang danan da, di dan mangan. Ay, wun kaya, imbagam kuma nga may tunong bigat day patrabahok. Awan kadwa ka mang tarimaan iti balay ti kalding. Sige, ibagak no makitak. Ibagam tumet no makitam. Mangayab ka kanuman iti kakadwam. Tatangdanan da kayong agibunag iti kawayan. Jay ka di pinuka ni tatang mo iti turod? Wan, Roy. Marigatan nga min ni tatang no isulaang ti agbunag. San abale, tadamot tangdan nyo. Ken, aglinta ak iti naluom asaba a meriendaan tayo. O sige, kaadom ti ilingtam tanaimas ti nalingta asaba. Wan, ilingtak to amin dyan naluom asaba iti balay mi. Sigurado nga do ti maawis kong agbunag. At datangdan ko naman. Adapay nalingta na lumasaba. Awan klase tayo inton bigat. Isunton tiyo umayo. Inasitgan man ni amin ni Roy. Mayat ti kakatawan da ijay. Anyaman nga tan timbaga da ijay babae. Ay, makapasuron. Aday ta, lumabas dito ni Roy. Kasaokman. Hi, Roy! Papanam? Ay, adalang mapan ko ibaga ka iti kakadwak. Kayat mo, tayin tapay ijay kantin? Kwa, kalkalpas mi man. Sige, panawan ka pa Pinanawan naklatan ti salbag agwapo. Kasano nga tayo ti aramida? Tapno agsiningad kami. Dayjay ni Ami. Inakman damagan no anya tinagsaritaan da kini Roy. Mabitlaang! Saan ka pumanaw? Ha? Apay ka di? Ada ibagam? Imasidergak ayano awan ti ibagak. Tanga. Ibagamon tagawi dak. Adapay aramidak iji balay mi. Kamakamam ka din ni Roy? Gaputa may sa ti dalan yung agawid? Apay asimrak manan ni Roy iti saritaan. Anya ka diti bagam? Anya ti nagsaritaan nyo ni Roy itay? Nagsaritaan mi? Apay adamagam. Saritaan mi laang mo't dayjay? Di ka lang mabain? Ta idaldal mo ti bagim kan kuana? Saan ko nga idaldal ti bagit kan kuana? Adala ang importante ang nagsaritaan mi. Ditakan. Karikaritan nakday ta babae. Addan tulat taal daw mo. Ami, agure ka. Urayan nakta umaya kiti balayo. Ha? Umay ka itan? Kunak man no inton bigat ka nga umay. Itangarod ti kayat ko. O sige, adakan ka dayta. Nagagat ka matunay. Basta imbagam, agtong palak. Talaga mata. O sige, itangarodan tamalaman. Yag mo kanyak tibag mo, tasyak timang bitbit. Manjak ngay. Amano kita am tilinaon na. Kunakun kat nga kuyog da. Apay amapan ka no ni Roy, ija balay da ami.
Masapol adadaelak ni Ami kaniroy. Tapno siyak ti kasiningad na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas marigrigat ti adda kasasaad da ami idinto ta adda mabalinmat da Winnie kaadalan da ni Roy anataer. Kad agusto ni Winnie kenkwana iti may sa amala mapanagawid da masuron ni Winnie tanagkuyog da Roy ken ami. Papagayam denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kunakun kat anagkuyog ta. Apay amapan ka no ni Roy iti balay da Ami. Masapol adadaelak ni Ami ka ni Roy. Tapno siyak ti kasiningad na. Nakaapal na. Napandan. Buisit na talaga. Apay manen anak kami suot ka. Agluto kan, tada papanak. Nasakit tingipan ko. Sa anak ka makaluto. Adapay homework ko nga ramidat. Kasano nga rodan, kat adda ko mapapanak. Saan kayo namapan? Iti sabali nga aldaw ti ipapanyo. Sapay inawis dakdag iti kakadwak. Adda pagsasaritaan mi nga agkakadwa. Damagan yun ton ano, anya tinagsasaritaan da. Agmamarites kayong tumatlaang ijay. Anya ang marites manen nasasawam ma. Ang taktakawam ka na kita kawayan? Ay saan ko atinakaw. Inted ni Kabantor. Di na matlakan usaren. Pinadalusan na ti kakawayanan na. Tapno saan kano anasamag. Napno nalayang ngayon kapag takawan iti Rabong? Ay saanak ng agtatakaw iti Rabong. Impakadak pa'y sakpay ngay madakak iti kakawayanan da. Umay kanto man, tatulungan na kamang tariman iti balay ti kalding ko. Ay, pasensya kan makumikumak. Mangkita ka langan iti sabali akadwam. Naglastog kan? Kaslad da ipampanakkel mo? Awan ti panpanakkel ko. Kas makita mat, agbunbunagak iti kawayan. Anya kumamot nga iti pagpabunag mo. Ang mga nudi ka pa inlang armusar. Naglastog na diya, Conrad. Kaslad na pagpampanakkel na. Anya ka diti inaramid day jay ako narad. Imbagak nga umay nagtulungan namang tariman iti balay ti kalding. Di nakit din ka lumasango. Apay kano adi na masango. Naglastugan. Kasla ka ba ulan na ti aggadgad? Makita no di umay agpakpakaasi dito'y no awan ton di kananda. Inton umay agpakpakaasi. Saan mo apatgan? Nga uray agparintomag. Amom kadi? Nangag ko kada tatang, nga oray umay ka no agparintumang datatang mo nga agkidnaw, saan da kayo apatgan? Anya ka di basol mi kada kayo, apaya kagurgura da kami. Saludsuden yo tabagbagiyo, awan mo ti amo mi abasol mi kada kayo. No umay makitang dan ni tatang, saan pa'y ahusto ti itaddatang dan na? Apay kumakasaan ahusto, agyaman kayo tatangdanan da kayo pa'y.
Agyaman kami nga rod iti panang tangtang danda ka ni tatang. Nga uray kurang ti ititad da atang dan na. Tatang, anya ka di ti gurguraan da tata Diego kada tayo. Diyak man amo anak. Ang apay anadamag mo dayta. Imbaga ngamin kanyak ni Winnie, anangag na nagsaritaan kano dagiti dadakkel na, nga uray mapan kayo kano agparinto mang kadakwada, kat saan da kayo kano apatgan. Nasayaat. Taimbaga ni Winnie daytakan ka. Saan kayo amap-mapan iji balayda, tatang? Wen anak. Mangkita lang iti sabali apakitang danak. Wan tatang, mangkita kayo langan iti sabali apakitalunan nyo. Ado mo tayo ti kawayan na pinabunag yo. Pangusaran nyo kadi. Aramidan da kulungan ti baboy. Agtarakan kami ngamin iti baboy. Ado ka di ti tarakan nyo. Nalawat ti pakaramidan na dayo iti ado akawayan. Wan sa kano. Umadon ti trabaho no kwa. Tatumulong akpay nga agpakan kan aglaba. Imbag man tanagagit ka. No sabali lang akat di da kayat ti agpakan iti baboy. Di da pa'y kayat ti aglaba. Isuda tabak ng dangamin. Da kami, pobre kami laan. Kas kumaka ni Winnie. Suplada. Kanday talamang mangan ti aramidan na iti pagadalan. Nagrawit. Ado ngamin ti kwartada. Ado ti paggatang na iti kanan na. Kumusta nga iti aramiden nyo akulungan, kabsat? Nalpasan, ma'am. Inkarigatan nila kay nga ilupas. Tapno maala tayon dagiti buryas. O sige nga rod, taibagak amapan tayon alaan dagiti buryas. Kalpasan ti panaglabak. Inakmat ibagak nila kay tapno kukuyog tayo amapan mangala. Ma'am. Sige. Napipintas dagiti aburyas, tadadakkel da. Kasta ka di, ma'am. Mabiit mat adumakkel dagiti baboy no feeds ti kananda. Una, nagruna ta mestizo dagiti napartak adumakkel. Saan akas iti native anabuntog adumakkel. Ala! Nagpipintas na giti buryas! Nag-aamo da pay! Nakaayayat da. Mabiit da dumakkel. Tanarawot da. Kuna ni maestra, ano ada nasurok at talo abulan da, mailako da kanon. Ay, nagbiitan ngay. Manulaang ngay nga urayan day tatalo abulan. Imbag man tayong patarakan na kada tayo dagita aburyas, tatang. Dinamag na ngamin no anya ti trabaho ni tatang mo, anak. Imbagak nga awan permanente. Mayat dayto yan at trabaho. Mabalin pa'y ang makatrabaho iti sabali, no nalpas apakanan dagito'y aburyas. Imbag lang at damat ur-urayan amalako. Damag kumat nga ado kano ti baboy at arakan da dya Conrad. Wen nga rod ka no? Nangalaan da nga ta. Pangalaan da ngay iti ipakanda, kat di da pa'y mapakan ti bagida. Jay gayam impabunag na kawayan kat inaramid na akulungan ti baboy. Iso nga imbaga na amakumikom idi ayabam ko mga agtarimaan iti balay ti kalding. Oray kita saan tong agbaligi da dyan? Taawan ti hustong ipakan na. Masapol ti dakalapunan iti panagtarakan ti baboy. Tanangin na ti feeds. Agat baboy ka! Intugot mo dito iti angot ti kulungan niyo. Nadadaal siguro ti agong mo. Awan mo timbaga dagiti kaadalan tayo anaangot ta. Di dala siguro may turid nga ibaga Di nakngarod as-asit gan no kunam anaangot ta. Agrib-review ak ditoy. Apay ngamin nga imasidag ka. Kayat mo ta isagunot ka? Naglastog kan? Ami, isuro nak man intimas. Diyak na awatan itay. Nalakalaang dayta. Sige, agtugaw ka ta isuro ka. Winnie, excuse pa agpaisuro ang amin ka ni Ami. Ha? Ay, pwisit. Wrong timing. Anya ka diti basol mo ka ni Winnie. Kasla apaan na ka itay. Diyak man amo kan kwa na. Imasidag itay. Kunana nga, agat kulunganak kanu ti baboy. Kulungan ti?
Apay ka nung agat kulungan. Jak man amukan kwa na. Basta umasidag kanyak, adda ibaga na amadi. Saan mo lata natutupan? Tapno saan kayong agapa? Kastamat yar aramidag. Mas daawak nga ron. No apay akanayon nak nga asitgan. Sanak to insultuan. Bayan, tano makitak nga sitgan na ka. Umayak man, tapno di na kapagaramida ni tidakas. Sige man nga ron. Kunanakit din nga isagunot na kano. Imbaglaan nga taim masidag ka. Awan mo't tantimayat at ang danak nga agarado. Kat masakit ti sikat ko nga agarado. Kasanungay ang mapamulaan no saan pa'y anaarado. Sinalbag ti kastoy. Apay nga awanan ti mayat nga agpatangdan. Sayang no saan ang mamulaan ti talon. Manipod na gapas ti bagay na. Saan pa'y anaarado? Tapno mamulaan ko maiti sa bali. Talaga sayang. Manumot lang nga ti maaradok no uraya ka may kap ti sakit ti sikat ko. Ni Diego edi tinagagat. Ngam saan moten nga umay. May samot na jay. Ti mangsik. Saan moten nga umay? Kwartak man ang mapanijay pagadalan na. Awan ti kwarta tayo. Tasaan anamulaan ti talon tayo. Awan tinailako. Uray awan ti mapanijay pagadalan. No awan kwartak amapan. Kwarta ka diti kang ronaan. Iso amapmapan ka ije pagadalan. Anyangay nga rod. Day takot awan kwartanan ang mapanijay pagadalan. Uray awan. Kasano nga rod? Kat saan met anamulaan ti talon tayo? Ha, dagijay met ngamin amatangtang danan. Didan imay. Tapno umay da. Di mapan kayo makikakaasi kadakwada. Nagrigat mat gayam na awan matangdanan ta agrigat tayo mat. Sikamad nga rod ti mapan agpakpakaasi. Bareng umay da. Kumusta ngay dagiti baboy, kabsat? Mabalin ka din ama ilako? Mabalin siguron, ma'am. Dadakkel damutan. Sige ta kontakot nga ron ti bayer, tao may daalaan. Suruten tayo ti timbangan da, tapno amu tayo ti bayad na. Kasta ka di, ma'am. Ken ipakitak moten kada kayo ti resibo, ti panagatang ko kadagiti buryas, kasta moten ti resibo dagiti feeds. Tapno amuyo naman ti paggugudwaan tayo. Sige, ma'am. Ibagak ka ni Conrad ta iso ti makisurot kadagiti umay mangala kadagiti baboy. Wen, tapno makita na numano ti kilos dagiti baboy, kabsat. Umay ka no ti bayer ti baboy. Sumurot ka, takitaam numano ti kilo ti baboy. Mapanto ka dimot ijay ni Mamfay. Daytamo ti kunana, ijay ka nun ti pagkitaan nyo. Timbangan da ka no amang maminsan, gaputa ado tinagorder iti baboy. May mayat dayta. Mamaminsan amagatang, tapno masukatan manen iti sabali a buryas. Wan daytamot laang ti imbaga ni Mamfe. Ma'am, kukwami amin daytoy. Wen tanaggudwaan taket nga ron ti ganansya. Inikat kumatan ti puunan. Ay na, agyaman ako nay, ma'am. Dakkel mat gayam ti bingay ko, kat para pa kanak laeng. Bunga day ta ti gagat kan anos mo, kabsat. Jakim pagarop, akas to'y gayam kadakkel ti bingay ko, ang nagpakpakan iti baboy, ma'am. Kaya tyo ka di pa iti agpakan, tadamanan nakasagana aburyas? Ha? Ay iwan Numabalin pa'y kumaakit, nayunan tayaw. Ay sige, no adalakit di magatang aburyas, nayunan tayo. Kumusta tinapanan nyo? Binayadan na ka din? Wen bakit? Kat jakim pagarop. Akas jay gayam kadakkel ti maganansya iti panagtaraken iti baboy. Kasta ka di. Mano tinabingay mo? Makita ka. Nalawag tarupam. Mabitla ang tairwar ko tapno makita. Atoy. Ha? Inted na ka di amin dayta? Wen bakit?
bunga kano ti gaget ken anos ta dayta. Ada babayada ki jay pagadalan. Mangted kayo iti pagbayad ko. Anya ngay nga rod ti ited ko, kat saan tayo nga rod anakamula. Awan maila ko. Anya? Nakabayadan ni Ami. Idinto ta sa anak ka makabayad? Anya, nakabayadan ko na. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Gagat ken anos. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan iti tulong ni Mampay. Nagbaligi ti babuyan da Conrad. Katdakkel tinabingay da. Iti sabali a bangir, gapo taawan matangdanan da Diego nga agarado kan agmula. Agrigat dan, taawan matilako da a produkto da. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Gagat ken anos. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ngay nga rod ti ited ko, kat saan tayo anakamula. Awan maila ko. Anya? Nakabayadan ni Ami. Idinto sa anak ka makabayad? Anya, nakabayadan ko na. Wenang. Pati dagiti projects mi. Nalpasnan. Idinto ta saan pa'y kanyak. Saan tayo pa'y ngamin na nakagatang? Sige, taibagak ka ni tatang mo. Tamapan mangiremedyo. Sa anak pa'y ama pa ni Jay pagadalan. Singirendak tumanan. Siyaklaang ang tisaan ang nakabayad. Ingka mangiremedyo iti pagbayad ni Winnie. Isulaang kano ti sana nakabayad. Kaya't masawan, nakabayad din siya anak ni Conrad. Wen kano nga rod. Mainsulto ak. Nakabayad jay awan apulos sa ni Kuana. Ay, sana mabalin na paatiwak iti dadya Conrad. Nangalaan na nga iti pinagbayad ti anak na. Day tangarot ti pagsiddaawak. Inunaan da tayo ang nagbayad. Inak umutang ka na iti gagayim ko. Sana mabalin na paabakak iti dadya Conrad. Ken, iti day jay nga Eli. Ha, makilablaba dalaang. Barok, mabit man laang. Kaadalam ka di daw Winnie kan Ami? Wala na. Apay ka di? Madamag ko man. Nakabayad ka di ni Ami iti babayadan nyo ijay pagadalan? Wenmat na. Ado ti kwarta na ita tanalako da nagiti tarakan da ababoy. Adamanan sa bali ababoy da. Kasta ka di, Barok. Kunak lang amin no agpaiso jay kunada. Asaan pa'y kano nakabayad? Nakabayad din na. Ni Winnie, ti saan pa yan nakabayad? Ako agbayad tumaten. Napanlaang nangirwar ni tatang na iti kwarta. Ada ka di taltalunan nila kay mo, kabsat. Awan, ma'am. Awan ngamin kabukbukodan mi adaga. Ada nga mintalon mi iti asidag. No kabailan na atalunan, ipatalon ko kenkwana. Ha? Sige, ma'am. Ibagak to kanila kay ko inton makasangpetak. Ay na, dakkal ti tulong yun kada kami, ma'am. Dakkel mo't nga minti maitultulong yu kanya, kabsat. Sa anak-anak aganan siya, no nagkadkad kayo ang nagtarakan iti baboy. Dakkal una iday ti apagyamanan mi kada kayo, ma'am. Agtitinulong tayo, tapno agpapada tayo ang makaganan siya.
katawaan tak ijay pagadalan. Tasyak kano akanayon ti maududing agbayan. Inaklaangan ijay balay da lola ijay ili. Kayat mo ti umakar ijay. Sa bagay, asidagmat kit di ti pagadalan ijay. Imbag ijay, tada kwarta ni lola. Taipaw-paw itanda iti kwartana. Sige. Igaod mo nga rod ti agadal. Tapno makaturpos ka. Sanak palumangan ama pa ni jay pagadalan. No adalakit di akanayon kwarta. Napatpatag tumatkan ka ti kwarta ngam ti mapan agadal. Day takot mapan agadal ngawan kwartanan. Sige. Palubusan ka amapan iti ayan ni Lolam. Basta ikarim nga agadal ka anaimbag. Dandani tayo nagturpos. Ngam, diyak mo makita ni Winnie. Kaili mo ka di day Winnie? Si Kamat. Apay ko makailiw ko. Maragsakan ka siguro, hindi saanan nga umay di pagadalan. Taawanan ti mang sutsutilkin ka. Napanan na nga tangagpaiso. Nagsardang nga tan? Day tati saan tangam mo? Saan nga tanga imakari ti pagadalan? No makitam ni Nana Celia, padasam to adamagan. Sige, damagag to kenkwana no ayan ti anak na. Da kayo mat masabat ko nana. Ayan ka din ni Winnie. Adda ijay ili, Barok. Napan ijay balay ni Lola na. Agtuloy ka din nga agadal iji ili, nana. Wan. Alangan mo't ngagsardeng iti panagadal na. Apay nga imakari ijay, nana. Iso ti kayat na, Barok. May mayat mo't lang ijay ili a pagadalan na. Ngam dito'y barangay tayo. Ha? Kasta ka din, nana. Sige nga rod. Adapay ngamin papana. Ay na, nagpipintas kan dadakal manan dagiti baboy. Dandani manan malako dagitoy. Lakay, no agtultuloy amaya ti panagtarakan ta iti baboy. Mapagadal ta ni Ami. Wen, nasaririp ti anak ta. Isu ang masapol a pagadalan ta. Ti adal, ti agpaay akalasag na asumarangat iti biyag. Pudno dahi talakay, ikagumaan ta pagadalan. Sana bale, tanalaing mat. Masigurado ka di nabaybay ang ti panagadal na. Sapay ko malakay. Ay, imbaglakit din taadda ni Maestra Fe amang tultulong kada tayo. Ismasay-saya atan ta ti agtrabaho. Tapno masubadan ta ti utang ta na imbag anakam kan kuhana. Uwan lakay, dakkel ti na itulong na iti ilulungaw tayo. Kunak man no agad adal ka. Apay nga adda ka dito balay dananang nga agselselpon. Saan ko amaaw-awatan ti bagbaga ti maestra na? Bagsakak ka dagiti amin nga eksamin mi. Anya? Una yan. Agturpos to dagiti kaadalam ijay lugar tayo. Damdamagan na kapadya agnagan iti Roy. Ha? Damdamagan nak ni Roy kunayo nanang? Wen, dinamag na no agtultuloy ka iti panagadal mo. Katwen, kunak, angam saan mo't gayam. Ha, ano kastamot laeng? Agawid tan. Ha? Oo, may nakihawid nanang? Kat, anya nga iti aramidam ditoy? Umay ka ijay tatumulong kalaangan iti talon no di ka matla agadal. Anya? Mapanak tumulong ijit talon? Ew! Anak, anya je kunada nga okasyon yu je pagadalan yo. Foundation day ti pagadalan, tatang. Maangay day jay, sakbay ti graduation mi. Deta ka di je agbado kayo iti nagpipintas, anak. Wan tatang, agbado akademot iti napintas? Ay katun anak. Kakaiso na maminsan lang ang mapasamak. Ikarigatan mi kaninanang mo agatangan tinapintas abadom. Agyaman ak tatang. Kakaiso na malako man ang tibaboy at arakan tayo. Umay ka naman ang tibayar kung ani Maestra Fe. Isumot lagayam anakarit kayo agumatang itinapintas abadok, tatang.
Dandan iti panakaangay ti Foundation Day di tapagadalan. Sayang, tasaan ka akaraman. No nakabayad kayo kumaidi, idi ada babayadan mi. Di sa anak ko mga imalis ijay ili. Idinapan ka kumaijay ili, kat inggaed mo tinagadal. Saan mat? Tanagsardeng ka. Nagrigat mat ngamin. Saan ko akabalan? Saan ko mat amaw-awatan? Kasano nga rodan ti masakbayam? No saan mo mat akabailan ako nam? Adumat dita ti agbyag nga awanan adal. Jak nga rod kabalan, sa anak mat analaing. Atiwen na ka nga rod ni Ami no kasta. Anak ko, saan ko mamat akasta? Si kanto ti partner ko inton Foundation Day tayo. Imbag man, takayat nak-a-partner, Roy. Apay, di na ka di kayat a partner? Agyaman ka, takayat ka a partner. Naglastugan. Ado di tatimayat amang partner kanya-kanya. Ngam siyak ti kang runaan. Siyak pa'y ti mo na anang ibaga si ka ti partner ko. Wanan, Mr. Roy. Siyak ti partner mo. Kat siyak mat ti partner mo, Miss Ami. Inton rabi igaya man ti Foundation Day di tapagadalan. Mayag ti mapanagbuya. Inakmat agbuya. Nam agabungotak. Sa anak ngagpadlaw. Winnie, apay adi kamutan matagtagari dita. Ay, sayang. May sa kakumakadagiti inakbuyaan. Nagsayang agpayson. Ish, sayang talaga. Nagpartner day dyan nga Ami ka ni Roy. Ay, tumangkanak sa iti imon. Nagmayat kit din ti isam dangag salsala. Nagpintas kit din jay gown ni Ami. Nakagatang da iti kas jay kapintas ang gown. Mabaddakan ko man ni Roy ti gayadan na. Tauray mapatugaw, tagunggunana. Nagpintas ka ti anak ta, iti daji abado na lakay. Talaga napintas ti anak ta, urayan niya ti ibahado na. Imalamutlakan ka. No napintas ti ina, kastamat ti anak. Dinak man patiray ukan. Apay kumapatiray ukan ka. Day tamat ti pudno. Makita mo ti langam iti sarmeng. Anya ka iti plano mga alaan inton makaturpos tayo. Nursing ti kayat ko. Inton adanton trabaho. Ikarigatak na ituloy iti medicine. Nagngaton, saan samot ka na magawat? Si Kamat, day tamanan mang rabak ti ammo. Talaga mat, amangan inton may saka na doktora kat binakton am-am mo. Si Kamat, apay, agbaliw ka ayata di kanto am-am mo. Si Kapay laang ni Roy, agayim ko. Agbalinak tumat na soldado. Tano mapalto ka na. Si kanto ti mangagas kanya. Dili siyam ti bala, apay ko mga agpapaltog ka ngay. Agawid ak manlangan, makapaapal daroy ken Ami. Nagragsak dakit din nga agsarsarita. Apay nga agawid ka. Apay, di ka pa'y agbuya. Anya kumangay ti buyaan dita, awan mat napintas amabuya. Ay, urayan na karod tagkuyog ta nga agawid. Nagbiit ka moten ana umang agbuya. Awan mat nga rin tinapintas amabuya nanang. Inaklangan maturong, may mayat pay. Ay, naragsak ka kumamat, no di ka nagpaliwawag. Adamot basol yun, no apayan nalidayak ita. Saan asyak amin ti ayan ti bidot? Saan yun adagdagan ti sakit tinakam ko? Naragsak ka di iti Foundation Day, anak. Wananang, nagragsakak iti celebration ti Foundation Day iti pagadalan mi. Makitak ti ragsak mo. Kat maragsakan tauray kaskasano, na ipaay mi dagiti kasapulam. Wananang, saan akas idi, nagrigat abayadan dagiti babayadak iti eskwelaan, kan dagiti daduma agamit ko.
Ti panagraduar mo, ti isaganaan tayo, anak. Wanang, sapay masigurado nga addan to award ko. Iti da ito'y asakit tinakam ko. Masapol abalsag dayjay nga ami. Agpanunutak, no kasano ang mabalas ko tidang nga. Mapanak man ija asidad ti balayda. Mapanak ija balayda, tauborag ti sarming ti tawada. Makaammo ditan, no asino ti matamaan. Ne, apay nga agtataol ti aso, lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan dayjay. Adda nagubor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Gagag, kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti panagswerte datata Conrad iti panagtarakanda iti baboy. Idinadanon ti foundation day iti pagadalan da ami. Naragsak dagitoy. Banagmat anagimunan kan inapalan ni Winnie. Nagpanunot nga rod ni Winnie iti dakas kat napan na inubor ti balay da ami. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas anapawan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apay nga agtataol ti aso, lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan dayjay. Adda nagubor. Ikis ti babae. Nakabulos samot ti aso. Kat kinagat na di babae. Mabitlaan, awagak ni Kapitan, tapaumayan na dagiti tanod. Ang mga nuag tatakaw kit di dagita. Abay akas na ti itsuram, anak ko. Anya tinapasamak ka. Agsubli ako maijay pagadalan. Idi adda aso anang kamat kanyak nang. Aso lakit di dala kay Conrad dayjay. Kimat lang, ti sana mabalas. Masapol nga isuda amin, ti makaamoy ti gastos ni ti ospital. Idaron tayo ida. Tapay nga imbulos na ti aso da. Tasarita kiti nalapat na gidjay nga gasawa. Bayadan da iti nangina ti inaramid ti aso da iti anak ta. Lakit eh, dakal ti sungsung batanda. Inalaan da amin ti ladawan, tinabuong atawak ang bato, ang naibarsak nga imunag dito'y balay. Anya ka ditimbagada kada kayo, tatang. Asino ti babae? Ti anak da Diego Cancilla. Ha? Kumpirmado ka di ani Winnie ti babae, tatang? Wen anak. Adan iji ospital da Diego Cancilla. Kat kunada nga ipabayad da kada tayo ti gastos da iji ospital. Apay ngay kuma, kat isumot ti may imubor di ti balay? Adda atap ko. Asabali ti imbaga ni Winnie kadagiti dadakkel na anapasamag. Nasakit tinakam ko, nanang. No apay nga min asaan nga italida ami ti aso da. Ay, win nga rod. Saan ang mabalinda ito nga inaramid da? Basol dati kastoy anapasamakan ka. Bisit na gijay nga aso. Kinagat dakit din. Kriminal da gijay at tao. Di damo ti agitali iti aso da. Wen nga rod, nanang. Makita day jay nga ami. Isu ti balsag gapo iti kastoya na pasamak kanyak. Aso da ti kimagat kanyak. Isu apagikarwak ni ami. Oh, dagijay abuisit.
At danto aldaw da, anak. Wala nang ipakamat ko kani ami tinarungsot nga aso tayo. Itikas ta, mapadasan da matikas iti napadasak. Pampanunutang no apeng nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay, tatang. Huwag nga raw, anak. Iso aday jay, nakabulos tayo nakataling nga aso tayo. Kat kinagat na lakat nga ron. Naikatitalina. Iso aday jay. Kinamat na matan ni Winnie. No saan ko mga imay nagubor, di saan ko makinagat ti aso tayo? Huwag nga raw. Kat imposible nga agubor ni Winnie nga awan ti makagapaw. Adda nga taguran na kada tayo? Agraman ka di isaw, kat gumurgura. Kan apay ko maagumura ngay, tatang. Ginura nak dagiti dadakkel na. Gaputa jak kayat ti agtrabaho iti talon da. Gaputa saur damat nga main. Wan nga rod mabambanog kayong agtrab-trabaho. Ngam saan damat nga itad ti husto at ang danyo. Day tatiga po na, adyak kayat ti agtrabaho iti talon da. Kanti may sa pakapungtutan da. Kat awan mayat nga agtrabaho kadakwada. Taamumad namin dagiti tattao ti kinasaur dang agpatrabaho. Kat day tatiga po na, no apay ang nagubor dito ni Winnie? Mabalin akasta, anak. Ay, una yan ni Winnie. Noan niya ti ugali dagiti dadakkel na, isumat ti ugali na. Sana mabalin ti kastoy. Nasken nga darum ko na di akonrad. Kaputa kinagat ti aso dati anak ta. Wen ingkaitan ije barangay hall. Taydarum mo ni Conrad. Nasken apagmultaan tayo ida iti dakkel agatad. Wala. Kita man tilaing da di atao. Kaasi ti anak ta kinagat ti bulos nga aso da. Talaga ngay darum ko ida. Lakay, naamuak nga agdarum ka no da Diego. No agdarum da, idarum kumat ti anak da. Iti ani aga po nga umay agubor dito balay. Wen nga rod lakay, ngam numabalin. Saan ko man adumanon iti dinnaroom? Saan abali? Ta isablita mo tinagastos da iti ospital. Ngam saan akas tati panunot da Diego nga agasawa. Tati kayat da kat makabalas da. Gaputa kinagat ti aso tayo di anak da. Lakay. Ngambay amlata. Tagdarumak mat. Idarum ko ti anak da. Kat nasken mat nga agmulta. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Da kayo a kriminal. Ni, di mun samot amo ti kayat asawon ti kriminal. Panggapom ko maamang ibaga a kriminal kami. Saan ket din? Bayadan nyo iti nangina ti inaramid yo iti anak ko. Awan ti inaramid mi iti anak mo. Anya ti makunam iti tao arumaot nga agmaymaysa iti balay mo sa agubor. Balalaeng ti makaaramid iti kasta. Sige, agsasango tayo iti husgado. No day tati kayat mo. Sige. Baga am ti balla nga imay nagubor iti balay mi. Inalaan dagiti opisyal ti barangay ti Ladawan, tinabuong asarming ti tawa ken bato nga imbarsak na. Nagsabat kami ken ni Celia ijay dalan. Imbaga na nga agkikita tayo kano ijay husgado. Anya, imbagam kuma at tinapasamak. Makapungtot, iso asaan ang nagbayag ti panagsarita mi. Uray mat kidi asino anaganak No makita na ti anak na kas jati nagbanagan na, ay talagang agdanag. Di na mo at ti anak na ti dakdakamatek, edi dinamag ko no anya ti awag na iti tao arumaot ngagmaymaysa sa agubor. Kat, anya ngay tinsungbat na. Balla ka no laang ti makaaramid iti kasjay. Ay, ti saludsod. Apay nga inaramid ni Winnie ti kasjay. Anya ti atraso tayo kankwana. Day tangarod kat. Kanayon na pa'y apagpupudutan ti anak ta. Apay nga naramid ni Winnie dahil iji balayo. Nagapa kayo kadi? Saan mat? Ngam nabayagan akanayon nakapagpupudutan. Diyak mo no apay. No dadyo ma,
Makit-kita ko mati pa ng kuskusilap nakin ka. Saan ko lang ikan kano? Anya nga tati pagsaksakitan tinakam na kanya. Saan ka di nga imbagam idi at ang tangdanan ni tatang mo ng trabaho idi talon da? Idi dayta, ngam saanan amap-mapan ni tatang. Takurang tit-itod da atang dan na. Nadamag ko asaanan ang mamulmulaan ti talon da. Taawan matangdanan da ngagtrabaho. At dan sa kanong sakit ni tatang na. Kasta ka di? Iso nga rod asaan ang makabaybayad ni Winnie idi pagadalan. Aging gaapin manawan. Iso siguro nga dagura na. Taagrigat dan manipod di dan matangdanan ni tatang mo. Tatang, adda nga ta posibilidad na di atap ni Roy akaadalak? Ha? Anya ti atap na? Manipod saan da kayo amatang-tangdanan da Winnie? Saan kanon amar-arado kan mamulmulaan ti talon da? Kan agsakit sa kanon ni Tata Diego. Anya kumangay ti basol ko. Gapo siguro ata saan kayo amap-mapan, tatang? Kan sakbay apimanaw ni Winnie di pagadalan, saanan ang makabaybayad. Hindi kwan, nagpukawan. Ha? Saan ang makabaybayad ko nam? Wan tatang, day tatipod no. Nalawang agpaiso ti sa nikwada. Ang nakurang da iti gaget kan anos. Kabaalan na pa'y mo ti agtrabaho. Ang dasad-sadot na. Adda ka nga rod sakit ni Tata Diego, tatang. Saan pa'y mo ta naidalit? At dalasad-sadot na. Tagtangdan. Ang kurang ti itangdan na. Isong awan ti mayat apatangdanan kankwana. Pudno ka di nga inubor mo ti balay da, Conrad? Nakadamagan niyo, tatang. Sikati din nakamat ni Eling agmaymay sa anagubor, anak. Imbagak pa'y abalala ang ti makaaramid. Mapanak ko maagdarom. Ngam na itamat ti kuna ni Kapitan. Kasano nga amo ni Kapitan, tang? Inawagan ka nun ni Conrad. Tanda nagubor inyo balay da. Nagubor? Naalaan da iti ladawan tinabuong asarming titawa da. Kandang iti bato. Asimrek iti balay da. Winnie, apay ngamin anapan ka nagubor. Iso akas na tinapasamak kan ka. Kuna ni Kapitan. Nga iti asindag ti balay da Conrad tinangakupan da iti anak ta, Celia. Roy, apay no si Katimapan makisarita ka ni Winnie. Damagam no apay nga inubor na ti balay mi. Sige. Inak to kasarita. Inton malpas ti klase tayo. Ngam di mo ipadpadlaw asyak tinang ibaon kan ka, Wana. Kunwari, mapan ko pasyaran. Kat babaan iti pa nagsarita yo, maduktalam mat siguron, noan niya ti gurguraan na kanya. Nalabas ti naramid na anapan nagubor. Iso akas Gemma, tinapasamakin ko na. Impagarup ngamin da tatang, ama nagdakdakas day jay anagubor. Barang maduktalan tayo, nanang, no apay nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay. Kasano kumati pa ng doktal tayo, anak? Imbaon ko ti kaadalak ani Roy, mapan nakasarita ni Winnie. Kasta ka di. Ibaga na nga tamot kan ni Roy, ti makagapo. Barang ananang, kaya't kumot amaamuan no apay akagurguran nak ni Winnie. Pati ngamin iji pagadalan idi, kanayon nakasutilan. Awan ka di ti ammom ang makagapo. No apay akas jaykan ka ni Winnie, anak. Awan mat nga rod, nanang. Sang kaibaga na pa'y idi anak ko tungak ka no, talumang lang anak amangan. Gapo siguro tatangtangdanan dalaang ni tatang mo idi. Ngam ita, sabalin ti pakakumikuman ni tatang mo. Anya ka di ti imbagan ni Kapitan kan ka. Nagdarom ka di da, Conrad. Saan kanupay, Mike? Dahil panangawag na kano ni Kapitan iti Daydi Arabi, panangubor ni Winnie iti balayda. Damagan ka man, Winnie, anak. Apay ngamin anagturod ka anapan nagubor ija balayda. Babae ka pa'y matngarod. Kasunon ko day jay nga ami. Amok nga idikat lalaisem.
Tasaan da ang makapangan itinasayaat, no saan tayo atang danan ni tatang na. Idi awan kwarta tayo. Isukit din timbawn ti maestra para singir iti babayadan mi iti pagadalan. Di dakmat nga rod ikan, takunayo nga awan kwartayo. Iso nga imakar ka ijay ili. Dayta ti pudno nang. Idi napanak nagbuya iti foundation day iti pagadalan. Naragsak da iti kaadalan mi ani Roy. Maawat ako no apay ay anaaramid ti anak tatikas jay, Jego. Kapoy ti apal, kan imon. Mabalin nga da pa nagkursunada na itagnaga ni ti Roy. Adda madi nga imbunga ti saan na pa nagbayad adagos ije pagadalan. Oh, jakmat nga minen nagmulmula. Isungawan na ilako. Naawanan tayo ni ti kwarta. Gapo, tanakurang ta iti gagat ken anos. Naapiktaran ti anak ta. Ita, kasanoon ti anak ta. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayom ang makaasidag analaing. Takita ang taman, anya ti aramiden na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat, ken anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kaay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulag ni Ami ni Roy, adoktalan na no apay akagura ni Winnie ni Ami. Iti sabali abangir, naawatan da Diego, no apay naaramid ti anak da tinagubor. Iti may sangal daw, nagsasabat da Celia, Conrad, ken Eli, iti dalan. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas anapauluan. Gagat, ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayim ang makaasidag analaing. Takitaan taman no anya ti aramiden na. Saan akas idinagsabat kami, ako namlan kumilaw ti mulagat na. Kasla sumapag. Nagnamot iti sabali adalan. Simyasimat. Nagparda sa magna. Kasla da samsambutan na. Linisyan na tangata, wano. Talaga sumyasi iti dalan. Mas daawak iti turad ti anak ta nga rami iti kasjay. Inubor na ti balay da Eli. Imbaga, no sandang agdarob. Idi agsabat kami kumakada Eli ken Conrad. Simyasi ak tadabain ko. Jak kayat akasarita ida. Jakmat na mo, no, adarupak asumangaw. Manipod anda babuyan da. Kasla sandan nga grigrigan. Anya ka di agwarwaras adamag kabsat. Apay akinamat ti aso yun ni Winnie. Anya ka di ti damag, no apay akinamat ti aso ni Winnie, ma'am. Ti inwaras ti ina ni Winnie, kat mapan ka mo kumaagbuyan ni Winnie ti Foundation Day. Ngam kinamat ka numatan ti aso yun. Kamaliday ta adamag, ma'am. Imay na inubor ti balay mi, idi nagawid kami ang naggapu iti pagadalan. Anya? Inubor na ti balayo? Apay! Dayta mo ti pagsidaawan mi, ma'am.
Nabuong ti sarming titawa, ma'am. Ay, una yun ni Winnie. Naaramid na, dayta. Ay, kita man la ang ti Marites aya. Agiwaras da iti damag asan nga umno. Nilakid di Celia tinangiwaras iti dayta damag. Tapno saan ang maibabain ti anak na, gapo iti aramid na. Kababain ngamin ti inaramid na. At dapay nga rod mangibaga, nga agbalalaeng ti akin aramid. Naibagapay nga rod ni Celia abalalaeng ti makaaramid. Anya nga ta tinarik na, idinaamuan na at ti anak na tinagubor. Irasunan na ati anak na. Ada ayamot inaamay at amangawag iti anak na iti balla. Napan ka din iti ayan daw, Winnie? Uwen, ngam sa anak ang nagpadlaw. Tagsarsarita danana silya kan Tata Diego. Di daan mo nga daag itilingan tiruangan. Apay, ada ka dimot ijay ni Winnie, idi agsasarita da? Uwen, gaputa madamadang agsarsarita. Nangag ko ti saritaan da. Kat, anya nga tinangag mo nagsaritaan da? Dinamag ni Nana Celia ka ni Winnie. No apay nga naramit na dayjay. Anya tinsumbat na? Kagurgura na kakano. Ha? Day tamat tinangag ko ngayon bagana. Aglako tayo manan iti baboy. Ad-adu manan ti bingay ta ita. Tananayunan ti baboy at tinarakanta. Agyaman ako na iti apo. Taga po iti panaglabak iti balay da maestrafe. Insingasing na ti panagbaboy ta. Nga isumot ti nagrugyan ti ilulungaw tayo iti biyag. Kanya patalon na kan ka at altalon da. Ay, uray awan sanikwa tayo. Di na tayo binaybayan ni Apaw. Tabi nuyugan ta iti gagat kan anos. Wen, bakit? Tauray addang agpayso sanikwam. No sadot kamat, awan mamaay na, day taas sanikwa. Anya ka talaunay ayat ipanggurguraan na kanya? Nakunana nga hindi kano awan kwartada. Sika kano ti kanayon namang singir ken kuwana di pagadalan. Ha? Kasano, kat isumot ti kanayon ang mauding agbayad? Iso kano api manaw. Kat imakari di ili. Hangam di na naanusan ta narigat kano ti leksyon. Ipabasol na kanyak, tinapasamak kan kuana? Sa idi kano foundation day, nagragsak ta kano ngagsalsala ka nagsarsarita. Ha? Agimon ka di? Ingkaman ngamin arman, tapno mabawasan mo ti sakit tinakam na kanya. Apay ko mga armag kat saan ko akursonada. Manjak, kat nulik-liklikak pa no masidag idi. Tinulagak ni Roy amapan ijayan da Winnie. Ta amon na, no apay ang naaramid ni Winnie ti kasjay, tatang, nanang. Kat, anya nga'y tinaduktalan na. Apal kan imon ka no? Apal kan imon. Anya ti inapalan na. Kan asino ti pagimunan na. Gapu ka no tawan matangtang danan manipod saanan amapmapan ijay ni tatang. Sandan anak kamula, kat awan tinailako da. Ken, saan anak kabaybayad ijay pagadalan ni Winnie, aging ga iti nagsarden. Saan anak kabayad? Ay, kasimat nga rod no kasta. Ken, idi foundation day. Nagimon ka no, idi nakita na naragsak kami ang nagsalak ni Roy. Agrin-rin nabak kami ngamin idi kan ni Roy. Ay, no maminsan, ti apal kan imon ti makagapo. No apay ang makaarami ti tao iti saan nga umno. Kasanon no paayabanda ka ijay barangay hall, gapo iti inaramid mo. Diyak lakit di kayat ta sumango ijay barangay hall nang. Inalaan ka no da kapitan iti ladawan tinabuong asarming titawa. Kan ti bato nga imunag ijay balay da Conrad. Basta diyak kayat ti sumango nanang, uray uludan dak. Basta diyak kayat! Diyak kayat! Diyak kayat! Huston, anak. Ikarigatan may asaan ka sumango ijay barangay hall. Pang-asi yun, nanang. Saan ko akamalan ti sumangoy di barangay hall? Katawan dagiti ka analak. Matayak lakit di.
Anya ti aramiden ta ita. Idi imbagak nga amangan no sumango ije barangay hall ti anak ta ket nagwala. Mabutang ken mabain. Imposible mat asaan nga agdarum na konran nga pwede pan nakabuong ti sarming ti tawad ah. Kasanon, no agwala manen ti anak ta, no paayaman da. Parikot lakat nga rodan da ito'y. Nang nangag na ngamin ti kanayon ta pa ng lais kada konran. Isa tinulad naman. Day ta ti insuro ta iti kakaisuna nga anak ta. Timang lais. Ita, di tay mabalinan alaisan ida. Tagkuliyon ton ti anak da. Idinto, tasaan akabailan ti anak ta ti agkuliyo. Lumungaw ng taon. Narang ay ton ti biyag na nga oray awan sa nikwada. Wen nga rod lakay. Gagat ken anos laeng ti puunan da. Manipod si katimang taltalo ni titalon mi. Mayata ka na yun ti apit, kabsat. Saan ko ngamin abaybay ang dagiti mulak, maestra? Kanayon kong asikaswan. Iso ano madanon to ti ipapan mi ija abroad. Si kanto ti pangitalkan mi iti talon mi. Makibingay kami tulaangan no agsubli kami. Ay na, agyaman kami no italakyo kanyak ti talon nyo, maestra. Makitak ngamin kat nasingpot ka. Kan saan ka aswiti. Saan ko mabalin aswiti kan ti tao amang tultulong kada kami, maestra? Ay, parikot no kasano abayadan dagiti utang ta. Sapay ada porsyento na. Jagpay ket ammo ti kudkudkuda kaon. Urayan tayo laangan ti paayab dagiti opisyalis iti barangay. Ay, agwalan to nga ta ti anak ta. No mabalin lang ko makasarita na konran. Adidan inarom ni Winnie. Iturturad kun sa timapan makisarita. Barang kaasyanda ni Winnie. Maramid mo, ti mapanagpakumbaba ka na kwada? Uwan amangan ngamin no agwala manen ti anak ta. Mababainak, talinalais ko ida idi. Ita, inak agpakpakaasi. Lait nangarod ka. Saan ko pa'y ngayon inton idi, ti husto atangdan na. Lantanita nagturpo sa amin. Pagkulehyuam ka di. Iti kaasit gan a syudad. Saan akon amapan pa ija adayo. Murisak mat. Daytamat ti ko nadatatan. Imbag iti asidag. Tamabalin lata ti agawid nga umay tumulong na awan klase. Imbag ka na kayo. Ado ti tarakan nyo ababoy. Agbaboy kayo mat ngamin Mabiit lang nga urayan. Imbagak ka na tatang. Ngamdakkal ka numat ti puunan. Nangina ti Burias kan feeds. Sa bagay, dayta ti parikot. Masapol adakkel ti puunan. No saan ahusto ti abastuda, saan damat adumakkel adagos. Papanam ka di, Diego. Nasapa ka matarumwar. Ikarigata kong ti agarado, tapno adda mamulaan. Kunak man no kunam nga agsakit ti sikat mo no agarado ka. Isardeng ko ano agsakit, tapno san tayo nga agrikat. Umay kan tutulungan no agimbag analaing ti anak ta. No saan nga gunay ti tao, mailumlum tayo iti utang. Ay, sigurado dayta. Adon nga agpaiso ti utang tayo. Uray ko no awan porsyento na. Kasano nga ta, mabayadan tayo ti utang tayo. Madamag ko man gayam kabsat. Idarumyo ka din ni Winnie, gapu iti inaramid na. Ididamo, dayta ti aday ti panunot mi. Ngam iti naamuan mi ti makagapo no apay anaaramid na ti kasjay. Adda asimikan kwa na. Ay nasaya at talaga ti panagpuspuso yo. Agam no daduma, masapul mo't ama idarom, tapno saan ama iruwam. Awan mo't lang maghanap mi, ma'am. Taktak pa'y kidi.
Sa bagay, ti tao nga addaan napakumbaba pa nagpuspuso ken naasi, saan abaybayan ti Dios. Pumanawak dito'y lugar tayo. Tapno didak idarom. Ngam, saan ka pa'y unay anagimbag? Agsubli tayo pa'y iti doktor, tayo so tiimbagana. Diyak kayat ti sumango iti uray asino. Nagado sugat ko. Ay, agimbag to dagita. Kastalaan, tanabiin pa'y. Angam nagalaston, tapanay piglat. Naglaadak ton. Agkalma ka kumalaan, anak ko. Padasat to ti mapan makisarita ka dakwada. Tapno di da ka idarom. Patganda ka nga ta. Ang mga no papanawon da ka ijabalay da. Di da ka padanunan. Inak padasan, bareng patganda. Mabalin ka di ti dumaanon di ti balayo. Si Kamat Gayam, itaman pa'y. Dumanon kayo latay tinano mo abalay mi ah. Agyamanak, kunak no dinak padanunan iti balayo. Apay kumaasaan. Umunag ta ah, tayo unag ti pagsaritaan ta. Adda ka din nilakay mo? Aday tiyo unag. Umay ka, umunag ta. Si Kamat Gayam timbaga ni bakat asa nga ile. Kunak no asino itayan. Ibaga kung tigagarak kada kayo. Anya ka di dayjay. Ibagam laeng ah, tano ka ba ulat mi kat ipaay mi. Kwa. Apay no bayadan mi laengan ti binuong ti anak mi asarming ti tawayo. Saan nyo kuman nga idarom ti anak ko? Mabutang. Kan mabain amapan ije barangay hall. Nasukatan min ti sarming ti tawa mi. Mano ka di amin tinagastos yo. Kan panangtangdan yo itinang tarimaan. Mabalin ada kamin ti magbayad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gagad, kan anus. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gagad, kan anus. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasukatan may ti sarming titawa me. Mano ka di amin tinagastos yo. Kan panangtangdan yo itinangtarimaan. Mabalin ka di ada kamin timang bayad. Saan min nga ipabayad kada kayo tinagastos me? Kayat yo asawan. Idarom yo latta ti anak me. Awan ti gandat mi amang idarom kan ni Winnie. Pinakawan mi. Barang maikati sakit tinakam na kada kami. Anya, no kasta, saan yun nga idarom ti anak mi? Pinakawan yun? Budno, tinangag mo. Bagbagam ti anak mo. Alipaten na kumantigura na. Tasaan mi matakagura ti anak mo. Kumusta tinapanam? Mayat ka rin ti resulta na. Marunawak itibain. Nga uray perme aragsak anariknak. Anya day ta? Kunam amarunaw ka itibain. Ngam naragsak tirik na. Kasano day ta? Marunawak itibain.
Tanasaya at ti panakisangod akon rad kanyak. Maragsa ka nakmet, ta pinakawanda ti anak ta. Saan da kanon nga idarom? Ay, nagsaya atan ta di da idarom ti anak ta. Nasingput mo't gayam ni Conrad. Wen nga rood. Iso anakarik naak itibain. Pinadanon na kayo kadi iti balayda, nanang. Wen anak, nasaya at da. Oray nakabasol ka kadakwada. Ha? Di na ka din idarom, nang? Saan kano? Kunada nga ikatam kano tiguram. Tadi na ka kano umat kagura. Kasta timbagada. Nakasauyo ka dimat ni Ami. Awan ni Ami, taada ije pagadalan. Danda ni kanon agturpos. Agturpos? Agturpos da gaya man. Saan mo kumaakagura ni Ami, anak ko? Pinakawan na ka, itinaaramid mo. Ano yung ginadamak ko? Napakawan nyo ni Winnie? Saan nyo nga idarom? Wen Roy, kung nadatatang ataktak ka no lang ti agdarom. Sa maysa, basit ka no mat agatad ti nadadaal. Saan samat na narumrumor ni Winnie? Diyak pa'y nakita. Ngam kunada, nga ada ka no mat piglat itirupa na. Kapoy ti madi apanggap. Iso ti naisagmak. Iso ti nabalsan. Tay kunada nga roden. Awan ti dakas nga aramid, adi agbunga matlaang iti dakas. Saan pa ya karaman into naggraduar tayo? Tani, nagsardeng man. Anya ti kunam, ingka gumatang iti materyales, tapadakkelan tayo to'y balay. Wen, bakit? May mayat matlaang, no padakkalan tayo to'y balay. Tada pakakitaan iti nagbannugan. Inggiddan mo iti panagraduar ni Ami. Saan na bale? At damat urnong ta. Umanay mat ti maaramat. Ala ingka nga rodan, tapno makasangpot ka adagos. Ala nga rod bakit? Inakon. Ada ka din nakasarita mo na karpintero. Adan bakit? Nagtulagan me nga umaydan to inton Sabado. Ado ti materialis ije batog ti balay da Conrad. Materialis ka day apang balay? Padakkelin da ti balay da. Ay, kaawatan apadakkelin da ti balay da. Ay, umasinsoda na talaga. Ay, imbagman. Apaya kasla nagrigat ti makaurnong. Di ta pa'y mapabaliwan ti daanan na balay ta. Agmalmalas ta na talaga. Kasano kat awan metten mayat amatangdanan, tapno lumawa ti maarado ang mamulaan. Nugayam suwitikan ti pada tao, maawanan ti panagtalagdakan ka. Manipod met idi, kasla nagrigat asumrek ti grasya kada tayo. Daytamot tinadlaw ko bakit at ang agpayso dagata, ngam awan mo't makita ang nagprogreswan ta. Pinayaban kayo, tada maangay a despedida party mi. Mabalin ka di at tumulong kayo nga agisagana kadagiti makan. Ay, katuan maestra. Sidadaan kami at tumulong, basta da kayo. Ken amangan no mabayagan kami, ijabalasiw taaw. Iso ada kayo kumanti agbalin a caretaker, dito'y mapanawan mi. Ariglado maestra. Saan mi abaybayan ti mapanawan yo? Ay, agyaman na, tada kayo atalkek amabati ditoy. Itultuloy yu ti babuyan nyo. Agpawitak to ti allowance yu abinulan. Wen, maestra. Talaga saan mi nga igbatahan? Taisumat tinakatulong kada kami. Graduation di tapagadalan. Di ka kadimapan agbuya, anak ko. Sana na. Adan tumanan apalak ijay. Ay, numaminsan, idyan tayo ti ugali nga apal. Iso ti pakaisagmakan tayo numaminsan. Pagkunaan nyo apa kay sagmakan ti apal. Di mo ka di maamiris.
Aga po iti apal ken imon. Nakaaramid ka iti nakaisang makam, anak ko. Kita man ti kasasaad mo ita. Kasta nga ta, nanang. Apay ajak nagpanunot nga imuna. Sakbay nga inobor ko ti balay da ami. Ita, kastuya kon. No saan ang nagsakit tinakam mo gapo iti apal. Mabalin adi mo na aramid ti kas iti dayjay. Idi pa'y kumaanang ko kada kayo dayta, nanang. Lading itak unay anak ko. Adamot nagkurangan mi kanitatang mo. Saan mi ko mga imula di tapanunot mo, timadi akababalihin. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangad. Agyaman ako, nanang. Kablaawan ka, ta nakaturpos ka nga adda award mo. Ay na, maragsakan kami launay kaninahanang mo. Agyaman na. Ta sa anak ang nakapagturpos, no saan aga po itigagat kan anos yun, nanang, tatang. Nagagat ka mo't anagadal, iso anak katurpos ka. Nagagat kayo ngamin. Imala ka na kayo. Kablawan ka iti panagturpos mo, classmate Ami. Kastakmat kan ka, classmate Roy. Kablaawan ka man. Naliday ka kadi, ta nakaturpos dagiti ka adalam. Idinto ta saan ka nagturpos. Apay nga taas saan nga agpapada tigasat, nana. Mamati ak iti kunada. At tao kano ti mga ramid iti gasat na. Kasano ko maati tao ti mga ramid itigasat na? Ti kano kang runaan aramen tapno magunod ti nasaya at agasat kat kinagagat kan kinaanos. Kinagagat kan kinaanos? Wen anak ko. Ngamin, no sadut ti may sa atao. Saan nga agprogreso? Kita manda Conrad. Awan sa nikwada. Ngam nagprogreso da. Itati ipapanyo ijay syudad, anak. Tani, dandani mangrug iti klase o iti kolehyo. Wen nang, itakanumot ti ipapan ni Roy iti syudad. Agkalugan kamintun iti bas nga agpasyudad. Nasayahat mat, tapno ada kadwam nga agpasyudad. Ngam sabali nga universidad ti pagadalan na, nanang. Ay, kasta ka di. Ay, kunak mo agpada nga universidad ti pag-iskwilaan niyo. Sabali kanumat ngamin tinangienrolan ni nanang nakankwana. Ala, igaudyo nga ro ti agadal, tapno agbaligi kayo. Apay akas lamad iti jar mo asimbang pet. Nakitak lang amin ang nagkalugan daroy kan ami iti bus. Nangag ko ang mapandakan no ijay syudad. Ijay siguro ti pag-iskwilaan da. Dandani man ngamin ti klase. Amangan no saan ang makaturpos dagi jay ngagpadpada. Pag kunaamet asaan da ang makaturpos. Nangruna ni Ami, nasaririt day jay. At dapay nga rod award na ang naggraduar. Amangan no sabali ti aramidan da ijay. Idi foundation kat madlaw nga da relasyon da. Makita no makaturpos dawon no saan. Anak, saan kuma nga isuda tikit kita. Agenrol kakit dimanen. Tapno makaturpos kamat. Mamati kayo kadi ang makaturpos da ami ken Roy iti kolehyo. Apay aday tapay tinasaludsod mo. Kasano, kat nakitak ang nagkuyog damanan ang nagpasyudad. Ang mga no da sabali nga obraan da ijay syudad. No ka di makikuyog kay ti lalaki, anda ka di mading aramidon yaw. Tatang, No maminsan, madi ti agata panagos anak. Pasamak ti mangiparangarang no anda aramid na amadi wenno awan. kitaan tayo man nga ron no makaturpos da. Jaikit di pa nagturpos mo tinto na rem. Inka-general, nag-eskwela ka man. Amang ano jak manan makabayad no ada babayadan. Ikagumaan min ti aggaget tapno mabayadam dagiti babayadan.
Marigata nak iti dahito a subject. Padasak man nga awagan ni Ami tapno agpatulong ak. Hello, Ami. Free time mo ka di? Ada ko masapol kukin ka. Vacant ko ita. Anya ka diti masapul mo? Ada saan ko ang maawatan ito subject ko. Masigurado nga amom da ito eh. Sa dino ti pagkitaan ka? Dola nga oras ti vacant ko. Umayag di ta parke, iti asidag ti pagadalan nyo. Darasam nga rod. Agurayak iti imbagam a parke. O sige, urayan nak nga urayan di ta. Oh, ayan na dita ti saan mo ang maawatan. Diyak maawatan ti solusyon na dahita problem. Tulungan nak man. Si kakit di mat. Nalaklakapay day tangamangan. Tinak matrabahakan Isuro nak kidin tanay, malpas ton ti vacant mo. Sumrek kan tumanan iti sumaro no aklasem. Math manan dayta. Saan ka ngamin amat maturog no madamang agsasao ti teacher mo? Saan ak patamat maturog no madama ti math? Ngam talaga adyak maawatan. Sige nga Rod, saan ka ngagdanag? Suruan ka, tapno saan ka nga agparikot? Agyaman ako na ya. Madanagan na kamin. Amang ano saan ko amay pasada ita subject. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat? Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan ka kadi amarigatan? Saan, Mat, Nanang? Medyo maikawa aklaang. Taadayo ak ngamin kada kayo. Talaga akasta, anak. Aganos ka. Taisagsaga na ang tinasaya at amasakbayam. No adda panaganos mo, adamot magunod mo. Wanang, kumusta kayo mat kani tatang? Nasaya at kami latta ditoy, anak. Napanidyayan ti baboy. Amumutan, agpadigos manan kadagiti baboy. Kasta ka di? Sige nga Rod, Nanang. Tas umuragak manan iti klasek. Bye! Maikagumaam ka diti agturpos, tapno agkolehiyo kantumat. Apay asan ngagpapada ti laing mo no sirib ti tao, Nanang. Apay aday ta ti pagparikotam. Uray igaad ko ti kunak. Nababalat tamat ti maalak iti test me. Iti trabaho man wenno panagadal. Kasapulan ti kinagagat kan kinaanos. Marigatan aklatta, Nanang. Sigurado narigrigat manen iti kolehiyo. Kayat mo asawan. Saan kan nga agkolehiyo? Saan ko nga amo, Nanang? Amangan no marigatan na. Dayta nga mintimadikan ka. Di mo pa'y lanapadas ngam agsurrender ka adagos. Urayik ka di pa'y amakusbuak, sakbay nga agsurenderak, Nanang. Itaak man dagiti grades mo, Roy. Kunam amarigatan ka. Ngam inggaad mo matinagadan. Gaputa kanayon nga bagam, akasapulan ti gaget kan anos. Mamati ka din, iti day ta nga imbagakan ka. Ngam sigurado day ta ipasam amin na gradom. Kat kablaawan ka, Mr. Roy. Kablaawan da ka anak, saan asayang dagiti gaget kan anos tayo. Kablaawan da ka, anak. Nakalpas ka matlaangan. Awan sa nikwa tayo, ngam na ikarigatan tayo. Aginggat nagawat mo ti arapaap mo. Agyaman unay kada kayo, Nanang, Tatang. Agrambak tayo. Tagagat kan anos laang ti puunan tayo. Pudlo tayong baga, nagaget kan naanos nga ami. Intay nagrambak. Ha? Agyaman kami unay apaw. Gapu iti gaget kan anos. Nagbaligi kami. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas anapauluan. Gaget kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit,
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.